Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istoryas niyo subong tawag siya Homage, Alom, for Men. Iyan ni siya nilalik. Te, panalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, violet nga bulak, no? Kag mainit kag makahang kung simutan. Na angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have violet leaf, saffron, kag bergamot. Na ang violet leaf, do cucumber na siya kung simutan. Tapos, ang saffron, kung tilawan na siya, may pagkapait siya kag tamis nga hamot. Na, for the mid, we have violet, black pepper, kag pimento leaf. Na, no, ang violet, masimutan mo gid siya. Nga do may pagkapulbos siya kung simutan. Tapos, ang black pepper kag pimento leaf, dugang si iyang pagkakahang. Na, for the base, we have agarwood, musk, kag cistus incanus. No, ang cistus incanus bulak na siya, tapos ang agarwood kahatag sing pagkadalom nga hamot, tapos ang musk nang ginadakopya ang hamot para hindi magtudo-todo lapta. Na kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye bye.